Txaus zoo li no thiab kuv lub neej los nim no yus dub nkaus ib yam li kuv hais nim no lub npe tais. Ntawm no yog lub rooj kawm moo Phos Xaus. Yog lub sij hawm thaum kawg kws tsis ntsaum muaj yus yuav tso qha, cov tus ntxhais yuav mus ua neej lawm na. Muab hais tias rau koj li no, txawm li Tswv Huas, koj mus ua lub neej, koj yuav tsum saib hais tias peb yim Hmoob Muas puas yog tsis muaj leej twg yuav ntsauj tsis tau qab lug. Koj mus nrug luag ua lub neej, koj puas paub hais tias txog ib tawj zwm ntawd tag kis, txog ib tawj qhov ntawd qhov txuj ci kws mus ua neej ntawd. Tus sij hawm yuav sau yuav rov qab lawm. Kuv coj peb mus saib cov khoom fij cua ntawm tus ntxhais. Yog nam txwv li khoom fij cua rau tus ntxhais mus ua neej. No yog lub raj pw Pam Vov. Khaub ncaws lawv puas chaw Pam Vov. Txhua yam ntsis tsheb tag lawm twb yuav mus lawm. Hnub no tij laug thiab niam tij nkawd, nkawd tus me nyuam tuaj tshoob rau ntawm kuv lub tsev. Nyias muaj txiv ne, tub plas tub xawv tab sis tim cov yuav ntev dlas tshua yam tub paab tau sau tag. Ub, ntev tag kawg. Kuv thaab kuas tau taag lauj, thaum no yuav sawv kev kuas xwb. Ib tsoom kwv tij phooj ywg cov uas nyob saum YouTube Fuab Cua, hnub no peb tsoom nam txwv kwv tij neej tsa, peb cov kwv tij ua nyuaj nyuaj na, ua nyuaj kawg nkaus li, tseev tsis paub tso cov qhua mus li na, lawv laj tog tag. Nej tuaj txog saum no los saum tshooj YouTube no los nej ho pab bình luận tuaj thiab saib yog los ua tshuav tsuas cov qhua sab nraud lawm lossis tsis yog na, mej ho pab bình luận thiab.